Manera ta konosí nos a trata pa kasi tres siman largu di yega na un akuerdo ku e partido MPB. Esei no a logra, e motibunan ta konosí. Nos a pega riba e parti di struktura estatal, einan nos a duna un punto di bista, un dokumento na MPB. MPB a keda riba e dokumento i sin bin ku ningun reakshon serio, simplemente a kita algun kolumna di nos i no a agregá nada na ne. E lider simplemente ta bandoná Boneiru i no ta responsabelmente ta atendé ku un kos asina serio i fundamental ku ta struktura estatal. Kontrali na e partido ya menshoná nos a yega papia pa bários dia, nochi lat, traha duru, surpasá nos diferenshanan i yega ayera na un dokumento ku ta un dokumento pa kon atendé ku e futuro struktura estatal di Boneiru. Manera televidentenan sa, struktura estatal ta algu ku a bin foi 2004, bin kulminá na 2010, dies dies dies, ku ta e kambio di pais Antias pa bira parti integral di Hulanda, e asina yama entidat públiko, i nos ta kere ku ta ora pa abo televidentes opiná. Nos ta kere ta ora pa abo bisa kon bo ta haña e kas ku e tempu i nan a primintí bo di lo traha pa abo i si bo ta sinti bo kómodo den e kas ku ta e kas di e Boneiru nobo manera nan a yam'é despues ku nos a bira parti di Hulanda. Pues Partido Demokrat ta sumamente orguyoso di por a perseverá, di por a primintí e pueblo aki den un referèndum, di por a bisa e pueblo aki ku nos ta laga e bai disidí riba su futuro i nos ta kontentu i orguyoso di por a yega despues di 45 aña ku nos no a traha huntu den un gobièrnu lokal, ku nos por a yega huntu den armonia, den pas, den bon komprondementu ku tantu presidentenan, presidente di e dos organisashonnan, pero tambe tres asientonan ku ta sostené ámbos partido, pa asina nos por bisa ku den Eilandsraad nos tin un mayoria pa loke ta e tópiko di struktura estatal. Pa nos esei ta algu hopi bon, dikon? Pasobra nos a kita e ingrediente mas, laat mi yam'é, importante ku lo por a hinka e e Boneiru aki den otro diskushon. Nos ta kere ku ta ora ku mester bin pas i nos ta pidi pa tantu e partidonan ku no a logra yega na e akuerdo aki, organisashonnan manera por ehèmpel Nos Ke Boneiru Bèk, sindikato, komersiantenan, partidonan ku no tin asiento den Konseho Insular, pa nos tur por fabor mara riba un trayekto pa nos por trese Boneiru aki riba e ruta ku nos tur ta kere ku ta mihó pa e pueblo.